ໄໝສົງຄ່າ ໂຈ້ໄປມາດ້ວຍວິດີໂອຄ່າເຮົາໃນ ແຄນຕອບ ເລືອກ Subscribe ປັນ ແລະ ຫິງລຳດັບນັ້ນເສກຳຄ່າ. ຍິນຊົມຂອບໃຈຢ່າງໜັກຄ່າ. ရွှေတိဂုံမှာ ရွှေမိုးတွေ ရွာနေပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye saññā saññā siddhanti dhāraṇā dhāraṇā, etaraganā devā bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagaṇabyāgā sabbakālaṃ iti ayantu devā, varaṃ garaṃ me merurājeva santo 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 sahetuṃ munivaravacanaṃ sādhamekaṃ sādhamekaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ me kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhukaṃ, sabbesaṃ namo sādhamekaṃ sāsane ratā, brahmantarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanaṃ tassa lokassā vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanaṃ passa lokassa devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi icchatiriyañcaturāmesayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañceva niyaṃ santo rattindivaṃ pamattandito, sukhaṃ jīvati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yānaṃ dānaṃ paṭisaṅkhā, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi sattā vā thāvarā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yaṃ paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttameyyasā ekaṃ puttamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ anisinno vā sayāno yāvatāssa visameto, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ sammāsaṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā laddho na hessati, yandunnimittaṃ vā maṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ. uggānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, abyāpajjhā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, asokā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhantu, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayaṃ Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo Ariyametteyyo Paccekabuddhānaṃ aggasāvakā khīṇasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaguttatheraṃ vā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayaṃ Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo Ariyametteyyo Paccekabuddhānaṃ aggasāvakā khīṇasāvakā parinibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaguttatheraṃ vā kataṃ puññaṃ mayaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayaṃ Kakusandho Konāgamano Kassapo Gotamo Ariyametteyyo Paccekabuddhānaṃ aggasāvakā khīṇāsavakā parinibbutaṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā paccuppannaṃ vā upaguttatheraṃ vā kataṃ puññaṃ mayaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Vandāmi bhante. Kusumīti naimiyamināma oghajātakā ໄດ້ສ້າງບາລະມີມາ ຫຼາຍແສນກັບ ທັງສິ້ງທັງຫຼວງໃນ 10 ປີ 10 ສາງ 10 ສັດ 10 ຄົນ veneyyā sattavā ໃນຈັກກະວາລາ ອະນັນຕະຈັກກະວາລາ ທັງສິ້ງ ແຄ້ນຕໍ່ ໂຮມໆ ຊົມໆ sādhu anumodanā ໄດ້ຮັບກຸສົນຜົນດີ ເປັງເປັງກັນສິ້ງສິ້ງ ສັກກຳດ້ວຍທານ sādhu, sādhu, sādhu. Dānamyat, sīlamyat, bhāvanāmyat ເຮົາເຈົ້າຂ້າ ທັງສິ້ງທັງຫຼວງ ຢ່າຕົກຫົງຕົກຫາຍ ຜີຫິມອຳໄລ ຄົນຫິມອຳໄລ ສັດຕະວາຫິມອຳໄລ ຍ້ອນຝາກຝັງໄວ້ ໃນມະໂຫສາເຮົາຂ້າ ຕໍ່ເຕົ້າຮອດ ທີ່ຍອດສຸສາ ອະມະຕະ ນິບພານະ ທີ່ກັດເຢັນ ສັກກຳດ້ວຍທານ sādhu, sādhu, sādhu. ဤသို့ပြုရာ မြတ်ပုညကြောင့် ချမ်းမြအေးကြည် ဘေးမမည်သည် ရွှေပြည်ထွတ်ကြောင့် လမ်းမကောက်ဘဲ ရောက်ရပါလို့ ထိုထိုဘဝ ကျင်လည်ရလေ ဒုက္ခဘေးဒဏ် ရန်မန်အပေါင်း မကောင်းဟူသမျှ မတွေ့ရဘဲ သဗ္ဗဣစ္ဆာ မင်္ဂလာကို ရွယ်ကတာတိုင်း ရစေသော ယနေ့ယခု ပြုပြုသမျှ မြတ်ဘာဂကို မိဘဆရာ မျိုးသဟန်နှင့် ကိုယ်မှာစောင့်ကြပ် ကိုယ်စောင့်နဂါး အရင်စ၍ ရှိသမျှလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယသို့ ရကြပါစေ ဘေးငါဝေးသည် များထွေသာဓု ခေါ်စေသော ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော သာဓု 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 ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော သာဓု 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 ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော သာဓု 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 ຄຸນຝົນຄຸນລົມເຂົ້າມາຢາດນ້ຳຊົມເຮົາ ທີ່ກອງໝູ່ທັດດົງຊະຕະກົງນີ້ຄັບ ມານີ້ ຕຶກລູກເມືອງຈະປານນີ້ ປອກມາກໍມາໄຫວ້ທັດກາຄຳຊະຕະກົງນີ້ ມາຢາດນ້ຳເສຍໃຫ້ກຸສົນ ຝົນກໍມາຢາດນ້ຳຊົມເຮົານີ້ຄັບ ພີ່ນ້ອງເຮົາ ມາສົງຂາ ອາລົງມິງລາວາ.